besto tongma bagwi, haiphano haini hai Kaitor jora rwma bai chwng tini o boni kokthaino haini hai swrwng phainani jora manphikha, haini bagwi kwthang kwplai Kaitorno hambai. Teibo je naiwi tongnai rokno bo ani kha kaham teibo hamjakma tei chubai yapharo, Kaitor norokni thani jora kaham rwui tongthung, boni kokthaino swrwngwi, je mol paiya sak, bo bai malaiya sak jora twi boni kokthaino swrwngwi thangmani bagwi Kaitor norokni thani hamari kwplwng rwui tongthung hwnwi ang suriwi tongo. Khe phaidi chwng chengnani swkang ang suribanw. Bugra Kaitorno hambai rwo, nwng chwngno naikini khlaiwi chini je bebak nangmani jorao chubaui, nwng chwngno kaham kwrwng khe tabuk swk jora tong rwma bai Kaitor nini bwskango chwng bachamani jora mankha, nono hambai rwo. Teibo chwng swngchar ayang yang naini kha khe belai kheno chacharara kirisingsa kwbangma jwngjal chwng nugwi tongo. Hwnkhe nini kokni samani abo nangrwrwk wngwi phaimani chwng nugwibo tongo. Nwng hai hwnwi samani tongo, paithakni molo omo hai wngnai, chacharara wngnai, bulai toklai wngnai, swngchar tong kesep wngnai, obo hai khe nwng samani tongo. Hwnkhe chwng omo haino tabuk chwng bugwi tongo, Kaitor nwng jekhuno somoino phai mano. Nwng phai phuru chwng kaham khe chini tongsogwi nono yachak songmani bagwi Kaitor nwng chubadi. Tini haini hai nini bwskango chwng nini kokthaino swrwng lainani bising o teibo uansuk lainani hwnwi chwng phailaijak, Kaitor nwng chubadi, nini phola bai kobol phaidi hwnwi bebak nini thani yapharwi Bugra Jisuni bai suri san. Amen. Khe tini haini hai jotono bisi kwtal ni hamjakma tei chubai yapharo. Tini ang nirok bai kok salaina hwnwi uansuknani, abono uansukmani wngkha, phaidi chwng thanglaiyano, Samung chapter 20, Chongkhorrokni Samung, chapter 20, verse 24. Ang poriwano chapter 20, verse 24 kaisa no porinai. Samung 20, verse 24. Ang poriwano. Tamo khe Subrai Jisu ano khlai di hwnwi rwmani a samungno khlai baina bagwi ang thwinano doro hwnwi kha kaiya. Ani a samung wngkha Kaitor khairokmani kothoma kaham sanani. O elembak porimani bisingtwi Kaitor chwngno kwtal khe hamari khlai thung. Oro chwng nugo Paul twma hwnsa, Kaitor bono samung bermani a samungno khlai bainani bagwi bo mungsano phano doro hwnwi kha kaiya. Abono khlai bainani bagwi bo sak sakno yapharwi rwkha. English o khe hai hwnwi sao, bono chwng Paul hai hwnwi sao, English o samani mote khe, o samungno bo kaham khe khlai bainani bagwi saktharwi tongo, o kok chwng nugo. Khristo bono samung yapharmani. Hwnkhe chwng omono ang tini nirokni thani sanani muchungo. Chwng boni bwsarok, Kaitorni bwsarok no bo samung bermani, barja bermani tongo. O barja wngkha kothoma kaham pirnani, abo Paul ni simi ya, Peter ni simi ya, chongkhorrokni simi ya, pastor rokni simi ya, abo bebak boni bwsarokni samung. Hwnkhe bo obono kaham khe paithwng. O samungno kaham khe khlai baithwng hwnwi Kaitor naio. Hwnkhe Paul bonono o barja berjakmanono kaham khe painani bagwi saktharwi mungsano phano doro hwnwi bo boni sakno bo yapharwi rwkha, omo hai khe chwng nugo. Khe chwng Bo paithago khe hai hinwi sao, Second Timothy o khe bo twmaisa, "Ang tabok le o samungno paisok kha. Ani bagwi sokat khatijak tongmani bono tabok le ang mansinai," hinwi bo sao. "Ang khar bai kha, batai bai kha," hinwi sao. Hwnkhe tabok chwng bataimani kokno chwng uansuk laiya tini. Bataimani kok baroni je borok khela dula o batai lai kha hwnkhe bo kaham khe paikha mane twma bo, bo kaham khe paikha hwnwi sama kha hwnkhe bo prize kwbangma mankha ba first, second sok phaikha, omo hai khe chwng hwnwi mano. Hwnkhe je borok roni business khainai borok ang batai bai, ang khai bai kha, kaham khe ani samungno paikha hwnwi bo hwnkhe bahai khe boni, bo kaham khai bai kha hwnwi samani khe chwng bahai khe romnai, boni business kaham wngkha, kaini kaitham dukan wngkha ba kaham se cholai tongkha hwnkhe no bo tabuk le ani samungno ang khlai bai kha hwnwi bo hwnwi mano. Hwnkhe omo haino kokbar rwdi je samung khlainai, kheto mai bornai, mai bor bai kha, mai rakha, kheto kaham kheno pairokha, taklai le. Mai kaham kheno mankha. Mai kaham khe mankha mane no bo kheto kaham khe khlai kha. Hai belai, omo hai. Hwnkhe tabuk chini je Kaitorno biswas chaya ba Khristono poito khlaiya ba poito kwrwirokni, borokni uansukmung ang ba, ang kaham kheno paikha, khlai baikha, ani samungno kaham kheno paikha, hwnkhe borokni mote, borokni uansukmungni uansuktwi hwnkhe twma bo. Boni o swngcharo uansukmani borokni kaham, borok je kaham hwnwi uansukmani, kaham ang khlai baikha hwnwi uansukmani. Kokba lekha pwrwng, lekha pora kuchugo sogwi kha, swngcharni manwi khwnwi mankha, rang puisa don dolo mankha, hwnkhe teibo o langma mungsa problem kwrwi, tekto kwrwi khe par wnglangkha. Kokba thwikha, kaham kwrwng khe thwikha, mungsa kosto tekto malangliya, jaga jomi kwbang, rang puisa kwbang, thwiphuru bo kaham kheno thwikha. Bo hwnkhe bura rai thwikha ba birchwk raui thwikha. Hwnkhe borokno khe swngcharni mokol bai chwng nugo, phona le kaham kheno lailangkha. Kaham khe paikha, boni langma kaham kheno pai thangkha. Hai hwnwi chini swngcharni mokolni naima, swngcharni mokol bai naikha hwnkhe obo hai khe chwng nugo. Phiyaba Khristan rok, Khristanni mokol ba Kaitorni mokol, pholani mokol bai chwng naisik kha hwnkhe, je borok kaham khe paikha, boni samung kaham khe bo paikha ba kaham khe paikha boni langmano, bomo hai borokno chwng hwn Kaitorni mokol bai. Je borok Kaitorni samung dagijakno kaham khe pairwma kha, borok kwbangmano nijeni langma rwui bo borokno Kaitorni thani toboma kha. Jaga jomi paisrogwi phalwi khibiwi borokno Khristoni thani toboma kha. Bo hwnkhe Kaitorni thani success ba kaham kheno boni langmano paikha, boni jibono bo kaham kheno pailangkha hwnwi chwng hwnwi mano. Hwnkhe chwng swngcharni bai, swngcharni mokol bai Kaitorni nahormung, Kaitorni mokol juda. Hwnkhe Khristan rokni khe omono chwng swngcharni bagwi ya. Hwnkhe chwng jodi Kaitor dagimani o Paul sama hai, Kaitor dagimani no chwng khlai mankha, hwnkhe Kaitorni mokolo chwng kaham kheno paikha, kaham kheno batai baikha hwnwi chwng hwnwi mano. Wngkha kothoma kaham pirmankha hwnkhe. Paul oro bo jesa khe phano bo samung barja rwjakmani no bo kaham khe painani saktharwi tongmani chwng nugo. Hwnkhe omo haino Paulni simi ya, chwng joto Khristian rokni uansukmung bo omo haino chwng wngthai. Chini uansukmung ba chini nahormung bo wngthai. Uaisa uisu chwng naikhe nugo, Khristian chengphuru hwnkhe belai kheno, mane tama kha kwrak, khusi tongthogwi, jephano kwrak khe bachaui chwng chengmani nugo. Phiyaba kwbangma Khristian rokno paiphuru hwnkhe no, tma hwnai, paimani phaisingo chwng kebel khe nugo. Chwng even Bible o bo chwng nugo kwbangmano, tabuk rwdi, Raja Saul chengphuru khe bwswk kaham, paiphuru hwnkhe kaham khe batai bai maliya, haini bagwi Kaitor boni oroni yaka langkha. Jephru chwng bataio, jephru chwng samung khaio, chwng omono no muitu narwkthai Khristian rok, jephru chwng Kaitorni samung khlaio, success sokphai phuru hwnkhe chwng, tma hwnai, chwng ang hwnwi kung chugo, mane ang obo sokphaio. Hwnkhe chwng o ang hwnyaui Kaitor khaima bai se omo hai wngo hwnwi hwnkha hwnkhe chwng mane kaham khe chini batai manino chwng batai bai yano. Phiyaba ang sokphai kha hwnkhe chwng Kaitorno cherliya wngsinai, sakni phan bai chwng thangna naisinai, ang hasinai, hwnkhe no chwng batai, chini batai thani o kebengmung sokphaio, kung chukmani sokphai kha hwnkhe. Hwnkhe chwng ang mane no Kaitorni khairokmano chwng pok sinai. Chwng Kaitorni khairokma bai bo chwng mwthangjago, teibo Kaitorni khairokma bai no chwng chini Khristian ni langma bo chwng kaham khe kharwi khachigwi thangwi mannai. Raja Daud hai hwnwi sao, twmaisa bo, uaisa boni sengkrak Joabno, chini borok bwswk bang lekha le, hwnwi le uaisa lekha rwmani sakha. Joab bo sakha bono aphro, Bubagra, Kaitor se chini oro tongo, twmani nwng aswk lekhani na? Bo hai hwnwi chwng lekhani nangya ble? Kaitor se chini, chwng nwng bai tongo hwnkhe hwnwi samani. Hai phano bo boni borok bangmani seng, mane juddo choba rwlainai borok bwswk bang, bono lekha rwmani. Twmani bagwi bui bai choba rwmani bagwi boni bwswk bang, obono bo nai naimani muchungjago. Twmani hwnle Kaitorno bo pogwi thangkha aphuru. Srasani bagwi. Hwnkhe hamni bagwino Kaitor bono ulo khe majra rwkha, hwnkhe kaitham majra rwkha. Hwnkhe ulo bo o majrano mankha. Twmani hwnle bo Kaitorni thani bwkha berayaui borok bangma o se boni bwkha berasio. Khe omo hai kheno uaisa uisu chwng, mane chini batai mungo, chwng chini him mungo Kaitorni samung khaithani o chwng twma hwnai kebeng wngwi thango, chwng kung chukma bai, chwng sakni phanno nahorma bai chwng batai thani o kebeng mung sokphaio. Uaisa uisu selema bai, chwng uaisa uisu samung, belai samung o besto wngma bai chwng twma hwnai chwng belwi thango ba chwng batai thani o kaham khe batai maya wngo, ba chini samungo chwng chini kwbwi kwbwi samung khlai thai Kaitor bai dagijakmano chwng pogwi thango. Twmani hwnle o bebak, twma hwnai swngcharni tongmung chamung aborok bai chwng, twma hwnai, occupied khaijago. Tabuk wngdi, baksa ba busy mobile o, baksa ba busy TV naithani, baksa ba busy business, baksa ba busy, hai phano Ang twmani bagwi o swngcharo tong? Baksa ba rajniti o busy, baksa ba twmanai protest khaithani busy. Chwng boro busy wngthai. Chwng Khristian rok boro busy wngthai. Kaitorni samungo se. Hai phano nwng Kaitor bai malai phro, Khristo bai malai phro, Khristo nwng twma khlai kha hwnwi nono swng phro, ang rajniti bai se pailai liya, Subrai, hwnwi sakhe nwngno. Ang mai porwi se pailai liya Subrai, hakhe sakhe nwngno. Ang lekha porwi se pailai liya Subrai, hakhe sakhe nwngno. Wngya khe ba ang on raiwi mobile rok naiwi se pailai liya, Bible se pori man liya, hwnwi sakhe nwngno. Wngya. Chini samung boya. Puila swkang chini samung wngkha, oro Paul sama hai, "O Subrai ano romani no khlai bainani bagwi ang saktharwi tongo." Obo se chini samung. Chwng uaisu uaisu chwng kirima bai twma wngno, twma chano. O kirima bai bo uaisu uaisu chwng twma chini samung khlai thaino chwng pogwi thango. Chini focus kwmawi thango. Kirima bo belai omo se, kotor se. Haini bagwi Bible o sao, "Ta kiri di." Jephru Israel rok Kanan hao Joshua no twma sa, "Ta kiri di." Twma oro sa, "Be encouraged." Ta kiri di, kha kwrak wng di. Hakhe hadi. Chwng chini kosto, chini tekto, bono chwng pharwi chwng uansogo, hwnkhe chini khlai thaino khe chwng pogwi thango. Kaitorni kok romani kokno bo chwng pogwi thango. O kosto no kaisa se, somosya, problem no kaisa se chwng nugwi tong sio, Kaitorni kok romani no khe pogwi thango. Je aphuru hwnkhe chwng twma, chwng khasi thani lerwi thango. Chwng batai thani lerwi thango, ba belwi thango, ba hungklok osloi thango. Roman chapter 8, phari thanglaina, Roman chapter 8, Rom 8 ni 18. 18, chapter 18. Ang poribo, ang sawi mano, chwng tabukni o molo satokjakmani, omo chini thani phunukjakma, phunukjakna hwnwi a chwngsacha bai thopsa phano chuthai kwrwi. Oro chwng twmaisa Khristo Paulni bisingtwi Kaitor chwngno twmaisa. Chwng tabuk je satokjakmani, kosto tekto mamani, je Kaitor chwngno hona, chwngno ronai hwnwi homa bai, kok rwma bai mungsa chuthai kwrwi. Chwng mungsa compare khlai thai kwrwi, abo bebak pogwi thangbainai hwnwi sao. Tabuk nini kosto. Jotono se kosto tabuk. Kokborok ni nwng kosto rwjak sok kha, yopheijak kha, tokpheijak kha, Khristan hwnwi. Hai phano obo bai mungsa chuthai se kwrwi hwnwi sao. Belai kheno Kaitorni, mane, comfort. Omono chwng o Kaitor chwngno kok rwmani tongo. Kaitorni bebak kok se kwbwi khe obo kwbwi. Bo chwngno kok rwo, chwng twmani chuthai kwrwi, twmani hwnle kosto, tekto, aborokno chwng pogwi thangmani bebak. Khe oro chwngno o kok rwo. Chwng uansugwi naikha khe omo hai khe bo nugo je chwng swngcharo je kirimani, je uanamani, oborok aswk je uanamaswk ma, uanamani jora twi iswk wngya. Chwng uanamani jora twi uanamaswk, uanamaswk wngya. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chwng uanai bo twma khlai manai. Tamo khe chwng Kaitorni thani yapharwi Kaitorno bwskango songwi chwng tongthai. Chwng jephruno muito khlaithai, Bible o sao, Kaitorni hamjakma bai chwngno koisa se swkak maya. Roman chapter 8, 38, 39 no chwng pori khe nugo, swngcharni koisa chwngno swkak maya, suari bo swkak maya, thwi bo swkak maya. Tar mane chwng bwswk kwpal kaham naidi. Tabuk chwng omono uansuk lainai, bahai khe chini bataimungno kaham khe batai bainai. Paul sao, "O batai mano batai bainani bagwi ang mungsanono kiriya, lachiya, bwskango himwi tongo." Hwnkhe bahai khe chwng kaham khe batai bainai chini langmao. Chwng puila swkang khe chwng khairok, Kaitorni khairokma baino chwng o bataimani bo chwng yapri rwo. Hwnkhe chwng Kaitorni khairokma baino chwng o bataimungno bo bataiwi thangnani nangnai. Hwnkhe chwng Kaitorni khairokma baino chwng o bataimano pairwi mannai. O khairokmani, Kaitorni khairokmungno, Kaitorni khairokmanino chwngno o bataimungno paithago tlangnai. Hwnkhe chwng omono o kokno pokthai kwrwi, Kaitorni khairokmano pokthai kwrwi. Jephuru Kaitorni khairokmano pogo, chwng chini batai thani kebengmung sok phainai. Nwng phano, nwng uansuk phano tongnai, "O, kaham kheno ang ani Christian jibon cholai tong ble," hinwi. Phiya ba abo kwbwi ya. Kaitorni khairokmano pok kha hwnkhe chwng abo awi thangnai. Bataimungo kebengmung sok phainai. Baksa borok hai hwnwi uansugo, twmano ang khao chongkha, Kaitor bai himnai, tei kiphilliya hwnwi. Hai phano lama ordek chokha hwnkhe kiphil kha. O khasikmani, chwng chini batai Christian langma wngkha marathon khabrwngma hai se. Marathon khabrwngmani bwswk, 42 kilometer. 42 kilometer wngkha marathon. Hwnkhe Christian jibon wngkha khabrwngmani. Nirok baksa, marathon rok kharbai khana ba marathon kharya phano 800 meter, 1000 meter, 1000 ba 1 kilometer rok, 2 kilometer rok kharbai khana. Puila swkang 2 kilometer rok kharkha hwnkhe, 200-300 jora twi kharwi mano, boni pore hinkhe yakai rw sinai hinwi khao ma chongo. Ang kwbangma police rok sujak phaikha, omo rok sujak phaikha ba buini bodla rogo khachik phaimani. Omo, 300, 400, 500 jora khe yakar sinai hinwi ma. Hwnkhe aphro soi narwk ma kha hinkhe teisa hai yapri hai se cholai se nokse boni bo. Hwnkhe omo haino Christian langmao haino Christian wngmani yagulo 3-4 bosor kaham khe phano thangwi mano. Phiya ba boni yagulo nwng kosto phairwrwk phano wngnai ba, yakar sinai hinwi uaisuk uaisuk phano ma hwnai. Rang puisa oba ba temptation sok phainai. Kok bai romdi, chuak phalyawi nukhung si cholai maliya. Hwnkhe, o, ma phalsinai hinwi pha ma hwnai. Hwnkhe, buino bande yawi nukhung si cholai maya, bande sinai hinwi ma hwnai. Dala saywi tongma si, dala, saywi tongmaliya ma sa sinai ma hwnai. Omo hai kosto sok phainai. Hai phano chwng thangnani nangnai. Je chwng Kaitorni khairokmano chwng romwi tongma nangnai. Kaitorni khairokma bai chwng chengwi bo baino chwng himwi tongnai, tei bo bai, bono chwngno lama paithak jora twi tlangnai. Chwng nirok, khna bai khna, khoroksa borok rwchapmung swimani Amazing Grace. Bwswk kwmasingsa Kaitorni khairokma hwnwi. Hwnkhe Kaitorni khairokma bono ano o rwchapmungo hai hwnwi sao English bai, bono ano kaham khe tongrwi tongo, bono o Kaitorni khairokmano ano paithak jora lama sogwi tlangnai. Nok ani je sokthaio tlangwi sokrwinai. Chuknoha. Chini nok wngkha, chini sokthai wngkha chuknoha. Aro o khairokmano kaham khe lama sogwi tlangnai hwnwi sao. Chwng Kaitorni khairokma nango, chini Christian langmano kaham khe pairwnani bagwi. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chwng twmana, omo nai, twma nai chwng jorom soinani nango ba kha kolok wngnani nango. Kha kolok wngkha hwnkhe chwng abono chwngno lama sogwi tlangnai. Puila swkang khairokma chwng nango, secondly kha kolok. Khristan rok kha kolok wngnani nangnai. Ang tei phano sakha, chwng chini Khristan bataimung hwnkhe, tamo hwnnai athletic hachal, marathon kharma hai se. Hwnkhe chwngno bathak sinai hwnwi bwkha wng tong phano yakung rok rwai kha, bwkha bo muchung kha, rangma kaham khe manliya wng tong kha, hai phano chwng cholai ma thangnai. Phaidi, Hebrew o chwng thanglai anw. Hebrew. Hebrew chapter 12, verse 1 to 3. Ang poriwano 1 ni simi 3 jora. Chini kok hwnkhe chini yaksi yagra o borok kwbangma rok no poito sakhi tongo. Hakhe phaidi, chwng joto pojano tei belai khe kwswngwi tongnai sumsokno khibiwi kwlanganw. Hakhe phaidi, chini bwskango khachikna tongma jora twi khachik laianw. Phaidi, chwng Jisuno naharwi tonglaianw. Bono chini poitoni yaphang buchuk, ulni tongthokni bagwi se bo krusno soio. Kruso thwinanino bo lachima singsa wngjakya, hakhe bo tabuk Kaitorni achukthayungni yagra bwkhak achukjak. Bo manjak langmano uansugwi naidi, sumsok gwnang borok rok bai bo bwswk se naislejak kha, abo baino norok kha bai ta yakar di. Oro sao, Kaitorno naisik di, Khristono naisik di. Bo kaisa swngcharno snamnai, bebakno snamnai, borok bai bwswk sita pita, bwswk hongjak langkha, bwswk lachima singsa khlaijak kha, hai phano bo soi. Tamoni bagwi o phainai chwngsa sani bagwi. Hingkhe chwng bo omo hwno chini Subrai Jisu Khristono nahwi chwng yaka yake chwng hama logwi chwng soiwi chwng kha kolok wngnai nangnai. Bono nahwi phainai chwngsa sano nahwi. Kaitor chwngno kok rwmani tongo, nirok omo hai chwngsa sa khlaijaknai. Hingkhe chwng Khristan wngphano chwngbo borok mwnwiso baham bwthwi kosto nango, tekto nango, bui bai kaham khaibo hamya sajak kha khe kosto nango, hai phano chwng kha lok di hinwi Kaitor sao, kha lok di. Samung kaham khai thani kwbangma podre pod buini, bui bai hongjagwi mano, hamya wngjagwi mano, hamya khlaijagwi mano, hai phano chwng kha lok ma loknai. Chwng yakawani muchuknai, hai phano ang tei phano sakha, hai phano kha ma loknai. Chwng kaham samung khlai mano, ta yaka di, hinwi chini Kaitor chwngno sao. Phadi Galatia no thanglainai, Galatia, Galatia, chapter 6, 9 10. Galatia chapter 6, verse 9 and 10. Ang poriwano. 9 10. Abo baino phaidi, chwng samung kaham khlaimano, khlainano ta yakar di. Chwng kha baiyaui samung kaham khlaiwi tongkha hinkhe ranani jora haino sok phainai. Hakhe abo baino lama man brum brum chwng jotonino kaham ma khlaithai. Aboni bere se chwng hai poito khlainai takhukrokni khe teibo ma khlaithai klaio. Hingkhe phaidi kaham samung khlaimano ta yaka di hinwi Paul Galatia songno sao. Kaham samung khlaimano ta yaka di. Chini chwng baksa borok hai hinwi uansugo, ang Khristan wngkha khe tei hamya wngliya. Kaham kwrwng kheno thangsinai. Tei tamo hwnai, tei hamya chaya nukhungo sok phailiya, kaham khe thangsinai. O kok ya. Khristan thani bo hamya sok phai mano, kaham sok phai mano. Chwng Paul, boni Khristono rwphranai rok, agini simi tamo butharjakmani nugo. Boni nukhung sukhung kwrwi chwng nugo. Omo hai wngwi mano. Kaham bo sok phai mano, hamya bo sok phai mano. Hai phano chini future, chini je Kaitor chwngno ronai hwnmani chwng swngcharni bagwi ya. Khristo swngcharni bagwi ya. Chuknohani bagwi se chwngno phiyogo. Chwng swngcharo tongsa, chwng amjokjagano ba, tamo nai temptation sok phainai chini jani, phemlokmani sok phainai, tamo nai shortcut bai gwnang wngnani, tei yakai rwnani, kharmani no, bataimani no yakarwi rwmani, omo hai temptation sok phainai. Hai phano o jorao bo chwng tamo nai, chwng kha raknani, kha thangsanani, bataiwi tongmanani, omo hai kha thangsanai, omo hai kok chwng khnanani nangnai. Omo hai chwng phan nango, swba rwui man Kaitor. Haini bagwino chwng bar bar no boni kok rwmani, boni swmai no chwng khnamani nangnai, haini hai. Bible wngkha boni swmai. Borok rokno bo swmai tangmani, "Ang nirokno omo hai khlainai, nirok mwthangjak, nirok ano poito khlaimani bai mwthangjaknai, abo simi ya, nirok ni chwngsacha naisingwi tongo." Je oro sao, oro twmaisa chwng tei phuru porimani, Hebrew chapter 12 o. Chwng kwbangma chini sakki tongo oro, sakki nirok nuknai hinwi se. Hwnkhe chwng Jisu Khristono nahorwi, jephuru haya chwng kosto tek tongo, chini Jisu Khristono naisik di. Chwng kosto tek tongphuru bo chwng yakayaui chwng kha kwrak bai chwng himnani nangnai. Abono chwng Kaitorni khairokmani nango. Bo chwngno khairokma rwkha, chwng boni bo dagimani samungno khlaiwi thangmanani. Khe chwng boni khairokma bai chwng bwskang agogwi manai. Hwnkhe tei chwng chini jibono chwng kai oro sao chwng, tamo wngnai, jorom kha kolok wngnai nangnai. Kokborok bai omo endurance life kokma, kha kolok chwng wngnai nangnai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chwng tamo chini thani o, mane, nahormani kaisa wngnani nangnai. Uansukmani kaisa wngnani nangnai, focus kaisa wngnani nangnai. Focus chwng, focus tongnani nangnai. Tabuk rokni chwng, chini, actually, chwng uansuk naikha hwnkhe o swngcharo chwng kwbangmano chini giyan pisarjak, chini nahormung pisarjak. Swngcharni muchungo, yango muchungo, yango muchungo, yango muchungo. Hwnkhe chini nahormung abo kaisa o ya, pisarjak. Hwnkhe chwng twma na, chwng pisarjak tong, chini langma, pisarjak langma. Swngcharni manwi khwnwini bagwi tei Soitan chwngno phemlokma bai chwng pisarjagwi tongo. Gwnang bo wngna muchungo, kaham Khristan khe bo tongnani muchungo, tei, tamo nai Kaitorni kok, Kaitorni thani kaham bo wngna muchungo, borok rokni thani bo kaham, mane borok rokni thani bo bumung wngna muchungo, Kaitorni thani bo bumung wngna muchungo, omo hai. Phiya ba bo khoroksa rung kainwi chogwi manya. Abo chwng kaham kheno sai mano. Bible o bo sao, khoroksa borok khoroknwini seleng wngwi manya. Khoroksano nwng tolao tongnai, khoroksano nwng sakao tongnai. Khoroksano nwng, tamo nai, khoroksani bwskango kaham wngnai, tei khoroksani bwskango kaham wng manya. Haini bagwi chwng focus wngnani nango. Chini langmao chwng focus kaisano chwng nahoi nango. Chwng age rogo battery torch, torch light chwng tongo. Hwnkhe torch light no guri rokha hwnkhe kaisa khe sogwi hwnkhe chwng age chwrai phuru rogo tok thurok kok laio. Hwnkhe picharjak hwnkhe kaham khe nukya. Bono kaham khe khai mothorwi focus. Hwnkhe omo haino chwng focus nango. Chini picharjak hwnkhe yang bo wngya, yang bo wngya, omo hai. Hwnkhe chini besi ba kwbang kuk Khristian rokno nahormung picharjak, focus kwrwi. Kahaini bagwi chwng puila swkang chini focus chwng twma nungnai, twma Kaitor chwngno dage abono chwng focus khlainani nangnai. Puila Jisu Khristo no chwng focus khlainani nangnai. Bo chwngno twma dage, bo bahai khe him. Oro obono sao Hebrew chapter 1 verse 2 o, 12 verse 2 o, Jisu Khristo no naisik di. Bo se chengmani simi paithak jora. Poitoni yaphang tei paithak. Chwng sai mano Khristian chwng chwngmani bagwi o swngcharo tong. Sai manya de nirok. Chwng swngcharo tongmani wngkha boni samung khlai, bo bai dagijakmani samungno khlai bainani bagwi se. Bo wngkha kothoma kaham pirnani. Philippians chapter 3, padi Philippians chapter 3 verse 13 o thanglainai. Philippians chapter 3 verse 13 by 14. Ang poribono. Abo hai phano takhukrok, ang abono kwbwino mankha hwnwi kha kaiya, tamo khe ang tamo khlai hwnba uklokno pogwi bwskango sogwina bagwi se ang kaphrao. Sokat manna bagwi ang khachikna nangma jora sogwina hwnwi khachigwi tongo. Abo wngkha Kaitorni aro tongna bagwi Khristo Jisu twi ringhorma se. Oro chwng Paul sao, bo uklok nahoyaui bwskango nahoui khachigwi tongo hwnwi sao, kaphraui tongo. Tamoni bagwi sokatno nahoui. Hingke Khristian chwng sai mano, Jisu sao, Revelation chapter 22 verse 12 o tongnaisa, "Ani thani sokat tongo, nirok janija samung khlai dino jotono no rwno." Hingke chwng Jisu bai malai phro, ang puilano sakha, bo twmai aphro bo sokat rwani bagwi nwng bwswk jora twi, nwng bwswk jora twi chakri khai beton man, nwng bwswk jora twi rajniti khaiwi omo hai tongmani borokno chakri rwui mankha, nwng bwswk jora twi, nwng bwswk jora twi lama swnamkha, nwng bwswk jora twi somajni seba khlaikha, oko somajni seba khlaimani kaham kokno. Hai phano Kaitorni thani bo ya asol kok. Nwng Kaitorni samung bwswk jora twi khaikha, khorok bwswkno nwng ani thani tubui mankha bo se. Nini bisingtwi khorok bwswk ano naitugwi phaikha. Boni bo bai se chwng sokat rwjaknai. O samung bai se. Hani bagwi Paul sao oro, ang kaisa no, tamaisa, ang pori phikhe na, verse 13 o tamaisa. Abo hai phano, abo hai phano takhukrok ang abono kubui no mankha hwnwi kha kaiya, tamo khe ang tamo khlai hwnba uklogo pogwi, uklokno pogwi bwskango sogwi na bagwi se ang kaphrao. Uklokno pogwi bwskangno, bwskang nahorwi bo kaphrao. English o khe sao, "This one thing I do." Mane, o kaisano nahorwi. Hingke chwng omono no chwng focus. Chini thani focus khlainani nangnai, chwng target khlainani nangnai, chwng nahornani nangnai. Pisarjak hingke omo haino yang bo muchung rere, yang bo muchung rere, yang bo muchung rere. Swngcharo bo nwng muchung sinai, swngcharni tongmani montri sontri chanani muchung sinai, yang bo hai muchung sinai, yang bo hai muchung sinai. Oko chwng nango chakri bakri bebak chwng nango. Hai phano chwng Khristian rok chini bwskangni puilani target tamo? Bo wngkha kothoma kaham pirnani. Hingkhe tei kaisa Paul hai hinwi sao, bo sokarno nahoima baino Second Timothy chapter 4, Second Timothy chapter 4 thangnaini. Chapter 4, verse 7 and 8. Ang poriwano, "Ang kaham khe batai kha, ang batai bai kha, ang poitono yakar liya. Tabuk ani bagwi paimani sokat khatijak tongo. Abo wngkha kahamni moto. Soi khe buj thumnai Subrai a salo ano abono rwano. Ano simi ya, bono hamjagwi bo phainano naisingwi tongnairokno bo rwano." Tabuk Paul sao, "Tabuk le batai bai sukha. Ang bataimani paikha. Tabuk le sokat mansinai. Ang simi ya, bono hamjagwi naising tongnairok bebak." Mane chwng joto Khristian kwbwi bai khe bono naisingwi tongnai, boni samungno saktharwi khlainai, focus khaiwi khainai, kha kolok khe samung khachigwi tongnai borokno o sokatno manai. Paul bo sokat tabuk le mansok kha. Batai bai sokha, bebak yakarwi rw kha bo Kaitorni samungni bagwi. Hwnkhe omo haino je boni Kaitorni samungni bagwi je khlainai, bo sokat mannai. Hwnkhe tei kaisa chwng, tei kaisa hwnkhe chwng discipline life tongnani nangnai. Chwng kha batainani bagwi discipline nwng se nwng tongya hwnkhe nwng bahai khe batai manai. Khelowar rok naidi, thwngnai rok, borok discipline no ma tongo. Football thwngnai rok phano hwndi, athletic thwngnai rok phano hwndi. Haino borok jephano chao, jephano nungo, jephano khlaio, ba je muchuksa thuo, bo haiya. Discipline o ma tongo. Hwnkhe chwng Khristian rok bo haino chwng chini phola, chwng chini samungno khlainani bagwi chini Khristian langmano chwng discipline so chwng tongrokna nangnai. Khristian jibon, Khristian langma wngkha, ang tei phano sakha, hachal marathon kharmung hai, 100 meter, 200 meter ya, kolok khachikjaknai. Nwng chwng nukna, nirok nukbaina marathon khachikma rogo hajar hajar borok khachikna bagwi phai. Haiba twma wng ba among rwk chokor kokba 10 bar rwnani hwnkhe dui bar hwnkhe kwbangma chokhrainai, tin bar hwnkhe chokhraikha, char bar hwnkhe chokhraikha, paithak hwnkhe belai kom se sogwi. Hwnkhe omo haino Khristan kwbangmano cheng kharnani, hai phano lama chokhrai bai. Of course, borok norogo soknai ukok ya, borok bo chuknohao soknai, chokhrai phano, hai phano sokat. Sokat borok manya wngsinai. Kwbangmano Khristian lamao chokhrai bainai, ang le wngmaliya. Ang le aswk kosto khe tongmaya. Omo hai khe yakarwi rwbai. Khe phaidi First Corinthians chwng thanglainai, First Corinthians chapter 9. First Corinthians chapter 9, verse 25 to 27. 25 to 27. Ang porinai. Joto batainai kaham khe ma swrwngo. Bo daktino hamya wngnai budukni rabjak mwtok mana bagwi se omo hai tongo. Chwng khe tei hamya wng phlaiya mwtok manna bagwi se. Aboni bagwi ang ahaino bataiya. Aboni bagwi ang yak mwswng thwngnai hai ahaino yamusung rwya. Buino phaidi bataidi hwn phano, ang khibijak ya twi khe ang ani sago yamusung kwrwk khlaiwi ani muchung twi khlaiwi tono. Haino bo bataiya. Joto batainai kaham khe ma swrwngo. bo daktino hamya. Je batainai, borok swrapsani bagwi se. Oro agini Greece ni puila swkang omo hai batai laimung chengmani oro Greece ni hoite chengra. Hwnkhe Greece aphuru rogo twma o jora rogo batai baikha hwnkhe borokno kaisa bumung wngnani bagwi kaisa bumung, mane bumung kaisa no, phiyaba borokni motok hwnkhe bwlaini rapjak se. Hwnkhe tak bo haino swngcharni jeswk nwng rangchak, rukphai, jeswk mani, jeswk rangpha mani, haiphano nwng mol brum brum twlang maya. Hwnkhe chwng le tamoni bagwi chwng batai? Mol brum brumni sokat manani bagwi chwng bataio. Hwnkhe oro Kokborok wngkhe ang nukliya omo hai, English o khe chwng porinai kha hwnkhe nugo, Paul sao, "I discipline my body." Ang discipline khai tongo. 27 hai ni sao, I discipline. Ang jate batai phro, o batai mano kwplai wngnani bagwi ang discipline khai tongo hinwi sao. Khe chwngbo omo haino chwng discipline khlaina nangnai. Discipline no tongya khe chwng batai thani o chwng paiya wngnai. Hwnkhe paithago chwng fellowship o tongna nangnai, chwng motha nango, chwng fellowship nango. Tamoni le fellowship se chwngno kharwi tongnani bagwi chwngno phan rwui tongnai. Tamoni le fellowship o se Subrai Jisuni phan tongo, Phola Kwtharni phan tongo. Nwng saichung wngkha hwnkhe nwng hachal kharwi maya, hachal thangwi maya, chwng Kaitorni phan nango. Hwnkhe omo hai kok bo sajakmani tongo, nwng swrapsa bisingo khlai bai sinai hinkhe, mane saichung khai kha hinkhe nwng daiti, saichung him kha hinkhe nwng daiti sokdo kugo swrapsani bisingo. Hai phano kolok kwdwk hingnai hinkhe nwng pal khe him kha hinkhe kwdwk himwi mano, ba hachalo sogwi mano. Ba swrapsa nwng ni wngsinai hinkhe saichung hinkhe nwng abono sogwi-o, phiya ba hakchal kolok khlaijak nang khe pal hwnkhe khe abo nwng phan mano. Omo hai kok samung tongo. Hwnkhe omo haino chwngbo haino chini Khristan chwng lama kolok, lama bara chukya, kolok, kotor, kolokno chwng bataiwi thang nangnai. Hwnkhe chwng Phola Kwtharni phan nango, Khristoni phan nango, Khristoni phan, Phola Kwtharni phan, mothani bisingtwi, takhuk bukhukni bisingtwi chwng abo mano. Hwnkhe chwng tabuk batai mani bo. Ang bahai khe batai tong? Abono chwng uansugwi bwskango teibo kaham khe batai de thang mano, obono chwng sak thalai nai. Phaidi surinai. Bugra Kaitor nono hambai rwo, haini hai nwng chwngno jora rwkha, nini kokthaino swrwng lainani. Teibo chwng Paul ni bisingtwi chwng swrwngmung mankha, bo batai thani bo kwplai wngnani bagwi, kaham khe paimanani bagwi bo saktharmani nugo. Omo hai kheno boni saktharmung paimani yagulo bo sao, "Tabuk le ang nwng rwnai hwnmani sokarno mansinai," hinwi bo kha bwtharjak. Hwnkhe Kaitor chwng bo hai kheno kha bwthar sok manani bagwi paithak jorao nwng chwngno chuba di, chini jibon chwng kaham khe thang.